Om Swastiastu, alit-alit sareng sami, para pamiarsa ring YouTube S Channel. Sané mangkin ngiring iraga malajah basa Bali sareng titiang, Gedé Edi Subawa ring YouTube S Channel. Sané mangkin, indayang alit-alit cingakin gambar niki nggih. Niki titiang ngunggahang utawi memberikan contoh gambar papat nggih. Gambar sané pertama, kaping kalih, kaping tiga, miwah kaping empat nggih. Nah, ring gambar puniki majanten sampun wénten agenda utawi kegiatan nggih. Minakadi sané pertama niki wénten gambar sané nyritayang indik anak-anaké mawiwaha utawi orang yang sedang melaksanakan prosesi pernikahan, ya. Nglantur niki wénten dharma wacana. Dharma wacana punika berarti ada narasumber dan audiens, nggih. Niki wénten gambar anak sané sedek ngaturang bakti utawi sembahyang. Niki wénten gambar niki duaning posisinya seperti niki, berarti niki gambar anak sané ngwéntenang rapat, nggih, utawi paum. Mapaiketan sareng gambar puniki, nah, mangkin wénten pitakén basa napi sané kaanggén mapaiketan sareng gambar niki? Basa napi sané kaanggén? Nggih, yéning sampun wénten kegiatan formal napi malih nganggén busana adat Bali, berarti nganggén basa Bali alus, nggih. Basa Bali alus punika majanten sampun wénten sané kawastanin anggah ungguh basa Bali, nggih. Nah, ring rahina mangkin menawi materi basa Bali, peplajahané indik pasangkepan utawi ring basa Indonesia disebut dengan rapat, nggih. Nah, mangkin wénten tetujon peplajahan utawi tujuan pembelajaran. Sané pertama nika para sisia uning teges sangkep. Nah, artinya para siswa tahu arti dari sangkep itu seperti napi. Nglantur para sisia uning indik nilai sané wénten ring sangkep. Nah, berarti para siswa itu supaya tahu tentang nilai apa saja yang terkandung dalam sangkep utawi rapat. Kaping tiga, para sisia uning indik wangun anggah ungguh ring sangkep. Nah, artinya para siswa tahu tentang wangun atau yang membentuk sangkep atau rapat nika napi, nggih. Nglantur niki para sisia uning indik materi ring sangkep. Nah, artinya para siswa supaya tahu tentang materi apa saja yang terkandung dalam rapat nika. Nglantur, para sisia uning indik pamargin sangkep. Nah, artinya para siswa tahu tentang bagaimana jalannya rapat nika, nggih. Nglantur, para sisia uning etika ring sangkep. Nah, berarti para siswa supaya mengetahui tentang etika-etika orang mengikuti rapat itu seperti napi. Terakhir, basa sané kaanggén ring sangkep, berarti bahasa yang digunakan ketika mengikuti acara rapat. Nah, nika tetujon peplajahan rahina mangkin nggih. Nglantur, sané pertama, indik, nah, niki, Pak mataken dumun nggih. Napiké alit-alit naenin nyarengin sangkep? Apakah anak-anak pernah mengikuti rapat? Nah, kalau menurut Bapak, alit-alit pasti naenin nggih, utawi pernah mengikuti, baik itu rapat di kelas, rapat dengan organisasi truna-truni, ataupun organisasi di sekolah minakadi OSIS, nggih. Nah, ring acara napi naenin nyarengin sangkep? Nah, di acara apa anak-anak pernah mengikuti acara rapat? Nah, pasti juga semua mengalami, nggih. baik itu di acara formal atau acara informal. Kaping tiga, indik napi sané kasangkepang, tentang apa yang dirapatkan. Nah, minakadi indik ulang tahun truna-truni, indik hari raya Nyepi, persiapan ngarak ogoh-ogoh. Minakadi ring sekolah indik ulang tahun sekolah. Nggih, nika tentang apa saja yang pernah dirapatkan, nggih. Nah, mangkin nglantur wau punika materi. Sané pertama, napi punika sangkep? Utawi apa itu sangkep? Nggih. Nah, mangkin, nah, niki artos utawi pengertian sangkep. Sangkep inggih punika patemon sané rutin utawi insidental sané kalaksanayang olih krama désa utawi banjar, Karang Taruna miwah truna-truni sané tetujonnyané mligbagang indik makudang-kudang pikobet lan ngrereh solusi sinarengan. Nah, artinya adalah suatu pertemuan yang rutin atau insidental yang dilaksanakan oleh masyarakat atau banjar, Karang Taruna, dan truna-truni, nah, di mana sangkep ini bertujuan untuk membahas tentang beberapa permasalahan dan mencari solusi bersama-sama. Nah, nika artos dari sangkep, nggih. Yang lantur alit-alit. Nah, niki, sajeroning sangkep, krama prasida sinarengan ngemban nilai-nilai luhur budaya Bali lan muputang makudang-kudang pikobet antuk semangat gotong royong lan musyawarah mufakat. Nah, artinya, ketika mengikuti agenda rapat, yaitu masyarakat bisa secara bersama-sama menjaga nilai-nilai luhur budaya dan menyelesaikan beberapa permasalahan dengan semangat gotong royong dan musyawarah mufakat. Nah, nika artos utawi arti sangkep utawi rapat nggih, alit-alit. Nah, mangkin titiang lanturang. Nah, napi manten materi sajeroning nglaksanayang sangkep? Nah, niki contoh utawi contohnya ya, minakadi maosang indik keuangan lan administrasi, lantur pikobet sosial krama, niki permasalahan di masyarakat ya, misalkan tentang agenda tanah desa utawi indik persiapan piodalan ring pura, nggih. Niki awig-awig desa utawi banjar. Nah, niki materinya misalkan tentang membahas awig-awig desa atau banjar atau aturan-aturan di desa atau di banjar niki napi. Nah, niki materinya umpamiang titiang niki acara adat lan agama, nggih, misalkan membahas tentang acara adat dan agama. Nah, materi sangkep niki sejatinya utawi ring materi sebenarnya niki banyak sekali nggih alit-alit, misalkan membahas tentang HUT Karang Taruna, HUT STT nggih. Niki banyak materinya nggih. Niki Pak cuman anggen contoh papat kemanten utawi contohnya empat saja nggih. Nah, mangkin nglantur alit-alit. Nilai sane wenten ring sangkep. Nah, artinya nilai apa saja yang terkandung di dalam rapat nika? Sane pertama, wenten sane kabaosang demokrasi. Ya, bener nggih. Patut pisan niki. Sajeroning nyarengin sangkep pastika wenten demokrasi. Artinya bebas menyuarakan pendapat indik sangkep punika nggih. Nglantur wenten musyawarah lan mufakat. Nggih, patut. Rikala nyarengin rapat utawi sangkep nika pasti wenten musyawarah atau mufakat secara bersama-sama ya. Ada yang memberikan masukan, ada yang menyanggah, nggih. Kemudian didasari dengan musyawarah dan mufakat agar jalannya rapat utawi sangkep nika prasida antar utawi berjalan lancar. Makanya niki wenten musyawarah lan mufakat. Nggih, mangkin nglantur niki wenten pendidikan adat dan budaya nggih. Nggih, nilai sane wenten ring sangkep nika wenten pendidikan adat lan budaya. Patut pisan niki nggih. Krana rikala iraga nyarengin sangkep, ketika kita mengikuti agenda rapat, pastika utawi pastinya kita mengaplikasikan pendidikan adat dan budaya, nggih. Krana sangkep nika juga termasuk warisan leluhur utawi termasuk budaya kita, nggih. Nglantur niki wénten pendidikan agama. Nggih, sangkep punika taler wénten nilai pendidikan agamanya, nggih. Krana diawali dengan doa serta bisa saja membahas tentang hal-hal yang berkaitan dengan kewajiban keagamaan dan pelestarian tempat suci. Nah, nika indik nilai sané wénten ring sangkep. Nah, mangkin pamargi sangkep utawi bagaimana sih jalannya rapat nika? Nah, yang pertama niki, yang pertama dipimpin oleh kelian désa utawi kepala désa, kelian banjar, kelian truna-truni utawi kelian Karang Taruna. Nah, kelian niki adalah pimpinan utawi atasan ring organisasi, nggih. Nglantur kasarengin oleh wakil. Wakil saking niki, umpami wakil kelian désa, wakil kelian banjar, wakil truna-truni, maka miwah wakil saking Karang Taruna. Nah, raris ring sangkep punika pastika wénten panyarikan utawi sekretaris. Sekretaris puniki nyatet, minakadi notulen ya, mencatat tentang jalannya rapat dan menyampaikan simpulan. Nah, niki wénten petengen. Petengen puniki bendahara. Nah, sajeroning sangkep puniki pastika membahas tentang keuangan. Nah, di mana petengen utawi bendahara ini yang menyampaikan tentang keuangan-keuangan. Nah, niki wénten krama utawi anggota rapat. Nah, sajeroning krama utawi anggota rapat puniki taler wénten ring pamargin sangkep, minakadi ngicénin pendapat utawi memberikan pendapat terkait dengan apa yang dibahas, nggih. Nika pamargin sangkep. Nah, nglantur, wangun anggah ungguh ring pasangkepan. Wangun niki artinya struktur anggah ungguh ring pasangkepan. Sané pertama wénten pamahbah pasangkepan. Pamahbah niki berarti pendahuluan. Minakadi ngaturang salam panganjali, Om Swastiastu, puji syukur, nggih. Usan punika nyihnayang padéwékan utawi memperkenalkan diri dan memperkenalkan tentang apa agenda rapat atau agenda sangkepnya, nggih. Lantur wénten pabligbagan utawi diskusi. Nah, niki wangun nomor 2 niki wénten pabligbagan utawi diskusi. Ya, namanya sangkep utawi rapat pasti ada yang namanya diskusi. Nah, di mana diskusi itu untuk mencari jalan tengah, nggih, mencari jalan tengah dan mencari solusi terkait dengan agenda rapat nika. Nah, niki yang wénten nggih pabligbagan niki. Nah, nglantur wénten pamuput utawi penutup. Pamuput niki berarti tentang membahas hasil-hasil pasangkepan punika, ya. Nanti yang membacakan nika adalah sekretaris utawi panyarikan. Nah, niki wangun anggah ungguh ring pasangkepan. Nah, mangkin wénten étika ring pasangkepan. Nah, ketika anak-anak mengikuti agenda rapat, niki wénten étika. Sané pertama, kesantunan, konsistensi, dan kepatutan. Nah, untuk menjalankan rapat supaya berjalan lancar, tidak menemukan hambatan atau halangan, anak-anak harus menerapkan ketiga étika niki nggih, kesantunan, konsistensi, dan kepatutan nggih, karena niki étika orang mengikuti rapat. Nglantur mangkin alit-alit. Nah, mangkin basa sané kaanggén ring pasangkepan. Bahasa apa sih yang digunakan ketika mengikuti rapat? Nah, nggih. Nah, basa sané kaanggén rikala ngamargiang acara sangkep utawi paum inggih punika yang jelas basa Bali alus dan bahasa andap. Bahasa andap ini adalah bahasa sehari-hari, bahasa Bali tetapi sehari-hari, yang jelas tidak kasar, nggih. Nah, kedua bahasa niki bisa dipakai. Nah, indik Anggah-ungguh basa mangda alit-alit ngresep utawi tambah paham, niki wénten ring S Channel, niki anggah-ungguh basa Bali. Driki materinya sudah lengkap, anak-anak bisa pelajari nggih di S Channel. Nah, alit-alit wénten sané mataken? Nah, yéning wénten sané mataken durus ring kolom komentar nggih, pastika kacawis utawi dijawab nggih. Nglantur alit-alit, nah, niki silih tunggil utawi karya-karya dari siswa SMA Negeri 1 Singaraja terkait dengan pasangkepan atau rapat. Niki sampun titiang upload unggah ring S Channel nggih. Alit-alit prasida katonton utawi ditonton bagaimana rapat yang benar utawi sané becik nggih. Niki wénten tiga video, alit-alit durus anggén contoh utawi piarsayang nggih. Nggih, alit-alit sareng sami, para pamiarsa ring S Channel, wantah asapunika pepelajaran basa Bali ring rahina mangkin, dumugi prasida mawiguna utawi berguna. Yéning wénten iwang, titiang nunas geng rena pangampura. Sampunang lali like, share, subscribe, lan komén channel puniki mangda prasida nglimbak utawi prasida ngajegang basa Bali. Maka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Basa Bali, ajeg.